Tervitus kõikidele ja tänane saade siis või täpsemalt podcast koos siis videopildiga täna siin. Nimetasime selle Uncastiks ja see kirjutatakse siis A-N-C-A-S-T. Ehk siis podcast põhimõtteliselt, kus me räägime vabadusest, anarhismist, selle õiges võtmese tähenduses ja täna siis stuudios koos Arto ja Reimo. Nii et tere Reimo, minu mõttekaaslane siin. Tere Arto. Mis siis tänases saates üldse tulemas on? Me võtsime kokku siin nii-öelda mõned märksõnad ja käisime läbi variantid, millest siis võiks täna kõnelda. Ja jõudsime aru saamisele, et kõige tähtsam on ilmselt alguses defineerida mingisugused sellised terminid, et millest me siis üldse täna räägime. Ja sõna anarhism on kindlasti selline asi, mis kindlasti ehmatab suurem osa publikust esimese hoobiga ära, et kuhu te neid pudeleid loopima lähete, nüüd millised aknete sisse loobite ja edasi, või kuhu see graffiti järgmiseks maandub. Et siis üldse sellest ei ole üldse selles mõttes juttu, sest et me ei ole sellised inimesed ja ei pooldagi sellised asju, ehk siis teistele kahju tegemist. Pigem me oleme siin selleks, et teha kasu inimestele, inimkonnale ja aidata võib-olla rohkem meil kõigil mõista seda, kes me tegelikult oleme, miks me oleme ja mida me tegelikult ühiselt mingis mõttes inimestena üldse tahame ja mis õigused meil päriselt olemas on inimestena. Ja miks me siis sellise saate formaadi üldse ette võtsime siin Reimoga on tegelikkuses see, et me saime aru või noh, kumbki meist eraldiseisvalt oleme jõudnud sama aru saamiseni ja sama infoni, et tegelikkuses meile on valetatud mingite asjade osas elus, et me oleme elanud illusioonis mõne asja koha pealt. Ja mitte vähe. Jep. Ja siis ütleme niimoodi, et on olnud siis inimesed, kes on tõe abiga ja tõese infoga meil need illusioonid murdnud ja loomulikult me oleme ise vabatahtlikult tahtnudki näha, et okei, mis see inimene siis nii-öelda, millist tõdeda meile räägib ja pakub ja kas see on nagu ehtne või reaalne või mis sellega on. Ja siis selle läbi, eks me mõlemad oleme ilmselt õppinud nii üht koma teist ja aru saanud sellest, näiteks kuulanud meest nimega Larkin Rose, kelle abiga nii-öelda mina üsna palju ärkasin, sellel, et meil on olemas reaalsed nii-öelda õigused ise enda üle. Ehk siis näiteks, kellele see keha kuulub, on ju, on küsimus. Noh, ilmselgelt see kuulub mulle, see ei kuulu ei poliitikutele, valitsusele, isegi minu emale mitte. ongi ühel teisel inimesel see ei kuulu, see on minu oma. Ja ka kõik see näiteks, mis ma loon, oletame, et ma teen muusika pala, siis minul on lõplik nii-öelda autoriteet selle üle või see sõna õigus, et mis sellega edasi saab. Sest et see just kui nii-öelda kuulub mulle. Ja see ongi see õiguste osas, et kellele mis kuulub on ju, et kellele jääb see viimne sõna mingi asja osas. Ja minu keha, minu elu, nii-öelda, minu otsused, see on mille üle valitsen mina ja mis kuulub mulle, nii-öelda, mille üle mina olen omanik. Ehk siis nii-öelda, mina olen ka omistan või oman ise ennast selles mõttes või oma keha, oma tegude tagajärgi. Self-ownership, nagu siis nimetatakse selle kohta inglis keeles. Ja anarhism sisuliselt, ma usun, Reimo, sa äkki oskad isegi täpse sellise definitsiooni selle kohta siin isegi ära öelda, et palun. Ja anarhism koosneb nagu kahest sõnast. An on ilma ja arki inglise keeles, kui me lähtume, siis on valitseja. Et ilma valitsejate. Et noh, meedia on muidugi pannud selle tähendama inimeste jaoks ilma reegliteta. Aga see tähendab jah ilma valitsejat, et sa oled nagu ise enda oma ja sa ei pea endale kogu aeg peremeest valima. Ehk et sa ei ole nii-öelda kellegi otsene just kui nagu alluv inimesena, ega sa ei ole ka kellegi nagu boss sisuliselt, jah? Jah. Et kas ma siis mõistan õigest, et me oleme just kui nagu kõik inimesed inimestena ühe pulga peal, selles mõttes, et keegi ei ole kellegi nii-öelda master ega siis slave, eks ju, jah? Just täpselt. Kõik need hierarhilised suhted, noh, need on lepingulised, et selge see, et töö juures sa pead andma käske, täidma käske, eks ju, et asjad tehtud saaksid. Aga jah. Võibolla isegi täpsem sõna võibolla isegi oleks kasutada äkki ülesanded. Mitte päris kasud või? Jah, just.
See on võibolla isegi selline meeldivam termin, kuna käsk on selline, et noh, ma pean, ma olen sunnitud, kohustatud, surutud, vaata. Et... Aga ülesanne on see, et mul on võimalus ja, midagi ja teha. Ülesanne on muidugi parem. Just, et see on nagu jah. Et, ja eks neid ülesandeid tuleb muidugi meil elus igasuguseid ja samas selle läbi me saame ju kasvada, sest need on challenge'id, need on väljakutsed, võimalus kasvada, areneda, paremaks saada kogu aeg. Et mida rohkem me neid ülesandeid vastu võtame, on ju oma elus, ma ei tea, olgu selleks siis söögi tegemine, mingi uue harjumus ära õppimine, ma ei tea, mis iganes on ju. Et see alati toob kaasa mingisugust arengut üldjuhul. Nii et, ja areng on üldjuhul hea asi. Ja, see on, no jah, areng on alati vajalik. Täpselt. Ja et selline enesareng. Meeldiv. Täpselt. Just. Noh, kõik, mis sa selle kehaga lood, et see kuulub ka sulle. Nagu sa juba ütlesid, et kaasa arvatud raha, mis sa teinid. Mm-hmm. Ja noh, inimesed on harjunud, et nad töötavad 4-5 kuud aastas. Et ainult selleks, et maksta makse, riigimakse. Aga see on kõik sinu enda keha ja mõistusega loodud ja see kuulub sulle. Jaa. Ongi, et ma olen teinud oma tööandja heaks mingisugust tööd, näitud mingid ülesandeid, saanud selle eest tasu. Ja nüüd on poliitikud, kes tahavad saada siis vahendustasu. Aga see vahendustasu ei ole vabatahtlik, vaid see on sunniviisiline, ehk siis survestatud vägivalla nii-öelda tagatisel või kuidas seda võiks öelda. Ja eks nimetavad nad meeldivalt selle mitte siis röövimiseks ega varguseks, vaid maksuks. Et, no see on levinud meetod, et pannakse asjadele ilusamad nimed või. Ja siis lastakse käibele sellised sõnakõlksud nagu. Elus on kaks asja on kindel surm ja maksud. Mm-hmm. No jah. Tundub, et päris nii kindel. Päris nii on. Et... Tegelikult ei ole. See on ainult nii kaua, kuni me otsustame, et nii on või usume, et nii on. Just. Et jah, see on üks asi, mida ma olen õppinud, et siin on mingis mõttes enda kokkuleppeline, tegelikult hästi palju maailmas kokkuleppelist ja kõik need tasud ja nii-öelda, no, selles mõttes, et mida me üksteise heaks teeme, et kuidas keegi milles asjas tasub näiteks. Aga kellegilt kolmandal ei ole õigust tulla võtma neid midagi sealt vahelt. Et ta lihtsalt puudub see õigus tegelikkuses. Et no. Just sellest saime aru siin vahepeal või noh, mina ilja aegu. Just. Kui me selle asjaga lepime, siis me anname selle õiguse neile. Jep. Et jah, selle, kus suures ma just arutasin inimesega, kellel on oma maa olemas ja ta maksab maamaksu. Ja siis ma ütlesin, et aga miks sa maksad seda maamaksu? See on ju sinu maa, eraomand. Et mis õigusega nad küsivad sult seda nii-öelda mingisugust maksu selle eest, et kas see on nende oma või? Et nagu ei, või nii. Okei, see on täiesti selle minu sõbra maa, või nii. Et siis nagu, et miks ta peab maksma maksu oma enda nii-öelda varast? Et nagu, kus, mis lepingus see kirjas on või nagu, see on umbes, et minul on näiteks kodus mingi, ma ei tea, müts või maja, või nii. Ma ei maksa mingit kodumaksu või mingi majamaksu või mütsimaksu, on ju. Et ise, no tuled küsima võibolla, et kuule, et Arto, et kuule, sul on siin kena maja püsti, vaata, et kuule, äkki maksad meile 20% majamaksu iga kuu, vaata. Et lihtsalt sellest, et sa elad seal, vaata. Ma mingi, et noh, ei. et noh, sama hästi võiks mina neilt küsida, et kuulge, aga maksuke teie mulle oppiski. Et midagi, et sama hästi mulle ei ole õgedet õigust neilt ka küsida. Ma võin küsida, võin, aga pean vastusega ilmselt leppima, et vastus võib olla ei. Ja siis on see, et mitte, et mis mõttes ei, vaata, kuule, nii see asi ikka ei lähe, et mul on siin kamba jõmmid, vaata, et kohe lendavad sul sisse relvadega, viivad su ära kuskile, et kinnipidemisasutusse, et sa hakkad siin vastu vaata. Et kuidas sa julged vastu hakata, et nii-öelda, sa oled mingi kurjategija või. Aga sama teema maamaksuga. Nagu, mis asja? Sama hästi mingi hapnikumaks, et sa hingad, et sa elad siin maal, et see maksa lihtsalt, ma ei tea, maksa, kodaniku maksu vaatast, et sa saad olla kodanik, on ju. Noh, mis asja, jura, samamoodi täpselt see maaga, lihtsalt täiesti välja mõeldis kellegi poolt ja öeldi, et okei, nüüd makske siis inimesed, noh, juu ma siis pean maksma. Nad küsisid, vaata, nad saatsid mulle kirja. Ja kui ma ei maksa, nad saadad mulle kirja, et intressid tulevad, vaata. No siis ma vist ikkagi vist pean maksma, sest noh, muidu vaata, äkki nad tulevad, teevad mulle halva, vaata. Et... Just, just. Ja. Et, no jällegi on siin tegemist nõusolekuga.
Ja see on nõusolek, jah, see on vabatahtlik, et okei. Lased ennast hirmutada ja... Täpselt. Nad lihtsalt kardavad, et äkki läheb, äkki tulevad, teevad alba muidu vaata. See ongi kogu see küsimus. See on hirmu all elamine tegelikult, jah. Aga... No, see on see, et aegajalt on näidispoomisi ja... Muidugi. Et see käib asja juurde. Jep. Aga huvitav oleks, mis saaks, kui kõik inimesed Eestis saaks aru sellest ja mitte keegi maaomanikest enam maamaksu ei maksaks. Lihtsalt ei tee seda ülekannet. Ma ei tea, ala mingisugune, ma ei tea, 100 000 inimest. Siis tuleks mingi selline ümmargune jutt, et teate, ma mõtlesime ümber, et me enam maamaksu ei küsi ja siis no, luuletatakse mingi hea põhjus sinna juurde ja tüüpiliselt see nii käib, et vaadatakse, mis läbi läheb ja kui läheb, siis vaikselt asi kaob ära. Ja. Just. Et see nagu, no, nagu siin praegugi on, mis maailmas toimub siin. Jah. Survestatakse selle. Tehakse kohustuslikuks. Kaasa. Jep. Et kaasa mängimine. See on kaasa mängimine. Sellega kaasa mängid, siis asi nii jääbki ja läheb hullemaks. Täpselt. Et käisin täna Circle Kaas. Ma mäletan nüüd, kas see oli seal. Ja samas ma käisin ka ühes Selveris. Kuskil oli see mingi silt, et maski kandmine... on kohustuslik, oli siis silt väljas. No, siis ma läksin sinna sisse poodi ja siis ma, noh, maski ette ei pannud. Maski oli taskus. Kui keegi oleks küsime tunnud, et noh, et miks on sul, miks maski ees pole, ma ütlesin, et noh, silt oli ukse peal, et maski kanma, või noh, mask saab kaasas olema. Või kuidagi, et ma lugesin selle välja, et see võib sul taskus ka olla, vaata, et noh, või nagu, sa saab tõlgendada ka nii. Aga lõppkokkuvõttes, noh, kirjas on, et see on kohustuslik. Aga kes see kohustab? Kes ütles, et nüüd see on kohustuslik? Kas see Selver või siis need poliitikud, kes ütlesid Selveri omanikule, et kuule, et tuleb panna selline silt ukse peale, sest meie nõuame vaata. Või Tanel Kiik või kes iganes, siis kust see tuleb vaata. Siis okei, võibolla siis juhatage mind selle juhataja juurde, kes ütles, et nüüd see on kohustus vaata. Et ma räägin temaga, et äkki ikka ei ole vaata. Et viige mind oma juhi juurde nii-öelda. Alati tuleb nagu välja raalida, et kes sind üritab kohustada, eks ju. Kohustuslikult saavad asjad olla kahte moodi ainult. Mm-hmm. Kui sul on leping, et sa teed seda, või et sa oled kellegi ori. Täpselt. No, ja ma arvan, et seal sa ei ole nii, ei Selveri ori, ega ei ole sul taga temaga vastavat lepingut või nendega. Ei ole tõesti. Et ei ole mingit algiire kuskil annud. Muidugi vaata parkimistega on näiteks niimoodi, et kui sa sõidad kuskile parkimisalale ja seal on see info üleval, et vaata, et kui sa siia parkid, siis sa nõustud automaatselt mingit nende lepingu tingimustega, et see on eramaa ja näiteks need europarkid ja mis need on. Et kui sa siia parkid, siis hakkavad sulle kohe kehtima need tingimused vaata, et kui sa nüüd siia parkid, siis arvesta sellega seda. Et sellest ma saan aru ja siis ongi see, et, noh, et kas sa nagu, siis sa otsustad, et kas sa parkid sinna või sa ei parki sinna. Ja et kui, noh, kui keegi sellega ei nõustu, siis keegi sinna ei parki ka, et noh, nad ei saa mingit kasu, eks ju. Aga siin ongi jälle vaba tahe, kedagi ei kohustata, aga lihtsalt see, et see on see, et sa arvestad sellega. Ma mõtlen, kas siis nagu Selveriga on samamoodi, et kui sul on see silt ukse peal ja sa tahad sellest poest midagi, siis on nõustud nagu selle lepingu tingimusega, et okei, sa kannad siis seda maski. On see siis nagu aus või kuidas selle tundub, on see aus? Võtta, üks asja on, eks ju, no, eramaa, eks ju, eraomand. Aga kui sa oled selline koht, mis on kellast kellani nagu avatud inimestele, siis no, ütleme, kui oleks tegu nagu vabamaailmaga, et noh, siis tõesti, et ei ole suur korporatsioon, kellel monopolid, eks ja lähed üks kõik, lähed teise poodi, kui seal keegi no, inetult käitub, eks ja üritab siin, et ma ei tea, mis rõngastest läbi hüppama sundid, et poodi saada, kui ma olen süüa osma. Just. See läheb teise lihtsalt, aga no praegu on nüüd need monopoolsed ettevõtted süüliselt, et kus sa omale söögi kätte saad isegi. On ju näha olnud, kuidas siin viimaste aastakümnetega on kõik väikesed kauplused, mitte kõik, aga enamus väiksid kauplusi välja suretatud ja no põhimõtteliselt hindadega ja mugavusega. Mm-hmm. Praegugi lähed mõndasse väikesesse poodi ja maksad tegmad rohkem asjadest. Tõsi.
Samas kui sa teed seda teadlikult, et sa tahadki toetada seda väike ettevõtlus, siis sa isegi teed seda hea meelega, et tead, et see pood jääb ellu, see on siin edasi vaata ja edaseks. Et eriti kui seal on selline nii-öelda kord ka, et kus ütleme, maski ei peagi kanna, et ei ole kohustuslik, et vabatahtlik näiteks. Et kui sa tahad, võid panna maski ette, oleme tänulikud, kui ei, siis ei vaata. Et noh, nii-öelda see jäädakse nagu nii-öelda vabatahte piiridesse, et see... et inimesed saavad ise otsustada. Et ma arvan, et see ongi hästi oluline, et anda inimestele otsustamisvabadus ja mitte survestada, sest et üks asi, millest ma olen aru saanud, vähemalt mis minu puhul toimib, on see, et kui mulle antakse vabaduse valik või võimalus valida, et mitte ei öelda, et sa pead nüüd seda või teist, vaid et okay, kas sa tahaksid näiteks või need on variandid, on ju, et kas sa sooviksid, sa võid ka ei öelda, see on okei, on ju. Et näiteks nagu annetused. Kui ma tahan näiteks annetada kellelegi kuskile, siis mul on võimalus, aga ma ei pea seda tegema, eks ju, et keegi ei sunni mind selleks. Et siis, mis juhtub, on see, et ma tihti peale tunnen sellist head kohtlemist minu suhtes ja sellist nagu austust ja võimalus annmist. Ja see mõjub soojalt. Ja see on see, et okei, okay, ma pigem, ma isegi tead, ma tahan anda teile selle, vaata, kannan teile mingi raha või mis iganes. Et ma tean, tunnen, et mind ei kohustata, aga mul antakse võimalus ja hea võimalus ja siis ma pigem teen seda isegi. Et kus juures oli isegi üks juhtum, kus ma läksin ühele kirikukonsertile just hiljaaegu. Ja seal oli ka, et nii-öelda ainult maskiga saab sisse. Ja siis ma läksin algus sinna maskita, siis see üks tore tädi seal seisab seal leti juures, et kuidagi ütles, et kuidagi nii soojalt ja mõnuselt ütles, et noh, et meil siin kuidagi... et palun palge masku, kuidagi nagu hästi mõnuselt ütles seda asja. Ja siis mõtlesin, et oh, nii viisakalt on hästi palutud. Ja tead, ma panin selle maski ette, sest et ta lihtsalt oli nii soe ja kuidagi see mõjus nagu mitte, et suke, et sa pead vaata või muidu kirikukontsert unust ära vaata. Kuna ta see mõjus nii hästi, siis ma lihtsalt tundsin, et ma panen nad. Ja natuke saaga panin ka, läksin sinna kohale, siis mingi, et tundsin, ma ei saa väga ingata, et siis mõtlesin, et neist ära vaata suva. Et mis siin ikka, et niikuni inimesed olid kaugel ka, et keda ma seal ikka nakatan, eks, no. Ja ei olnud hullu midagi. Nii et lihtsalt see meetod, kuidas lähenetakse, loeb päris palju minu arust ja selline, et sa jääd austama inimese vabat tahet, et ma arvan, see on hästi oluline. Et, aga muidugi jah, mis puudutab seda, et me oleme nagu õppinud sõks asja, et on olemas selline asi nagu karistamine, näiteks, ma ei tea, teed mingi pätjust, ma ei tea, lõhub mingi lillepoti midagi ära vaata meelega ja siis tuleb su ema või isa, et ütleb, et kuule, et nüüd selle eest on karistus, et saad vitse vaata. Ta ei anna sulle valikut, et kas sa tahad täna vitse või sa ei taha vitse selle eest vaata, et nagu ta ei anna sulle valikut. Aga mine tea, mis juhtuks, kui see, kui antakse valik vaata, et kuule, kas sa tahad karistatud saada või sa ei taha vaata. Et laps mõistab, et teda nagu koheldakse kuidagi vabatahtega, siis ma mõtlen, et võibolla ta siis edaspidi ka kohtleb teisi vabatahtega samamoodi, et austab teiste vabatahet, et nii-öelda ei survesta ega sunni kedagi midagi tegema. Et ehk on olemas teisi meetodeid ja kuidagi armastusega ja austusega saab nii-öelda asju ajada. Tuli lihtsalt praegu selline mõte. Et äkki see töötaks ühiskonnas üldse nagu hästi niivisi, et ei oleks jukest nagu kogu aeg hirmutamist ja karistushirmu ja selles elamist. Ja, siin on isegi inimesed tegelevad koolitustega, kuidas vägivallavabalt lapsi kasvatada siin. Mõningad anarhistid isegi. Okei, kus selle kohta kuuleb või saab näha? Või... ma ei ole täpsemalt uurinud, mul lapsed on juba suured, aga üsna. Aga Decentral on üks YouTube kanal. Et see, mis ta nimi oli, Patrick Smith äkki. Teeb anarkasti nüüd Seth Berwick asemel. Okei. Okay. YouTube'is. YouTube'is ja odysse.com, kus ta seda poisutab. Just. No see on küll hea info. Ma ei teanudki, et on olemas sellised asjad. Esimest korda kuulen. Päris kasulik, sest et ühes asjas ma olen kindel, et saab ka teisiti, kui täna nii-öelda asju tehakse, et mingil asjad, mis me teeme või ühiskonnas, kuidas toimivad, on ma arvan, on hästi ja et ei pea nagu nende üle kuidagi nurisema või midagi muutma, aga on mingil asjad, mida saab teha teisiti ja saab teha paremini niimoodi, et see ühiskond oleks toimivam, ütleme veelgi paremas mastaabis ja et ühiskond oleks õnnelikum ja vabam nagu hingama ja olema sina ise, või mina ise, eks. Et
Et sa tunned, et keegi ei taha sind ahistada ja sina ise ei taha ka kedagi ahistada. Ja see ongi selline, mis see teine printsiip oli, et see self-ownership, ehk siis enda omamise printsiip oli see, mis me just mainisime ennem, on ju, et igaüks kuulub endale. Vägivalla ja mitte algatamise põhimõte. Ja inglise keeles on see NAP, non-aggression principle. Non-aggression principle, just. Ja ta erineb see... nagu patsifismist, sest... anarhistide jaoks on enesekaitse moraalne kohustus. No. Ja selline patsifistlik reaktsioon agressorile on ka moraalselt nõrk valik, nagu kergemat teed pidi minek. Et... No. Vahest on see muidugi vajalik, kui on suur ülekaal, jõudude ülekaal. Eks? Sul ei ole mõtet hakata politseinikuga kaklema, kui sa tead, et et no, see muud on kõne kaugusel ja no, see ei ole lihtsalt mõistlik. Jaja, aru saadab. Aga nii et see printsiip, selle enesekaitse ilmselt me veel jõuame siin, aga see just see, et sa ei algata ise nii-öelda mingit agressiooni kellegi suunas. Et sa ei lähe tülinorima, sa ei lähe ülbitsema, sa ei lähe kellelegi kahju tegema, rääkimata siis nii-öelda mingisugustest akende sisse viskamistest ja graffitite tegemistest, on ju, et see on ka tegelikult kellegi teise vara rikkumine lihtsalt lambist vaata, et see ei ole ka tegelikult õige, kui me räägime moraalsest sellisest vaatenurgast või seisukohast, et kus see moraal tuleb, tegelikult see on kuidagi inimeste sisse ehitatud või kuidagi programmeeritud või pandud, et me kõik tegelikult teame seda, neid põhiprinsiipe nagu oma olemuses või sisemuses ja me üldjuhul pigem, ma usun, me tahame pigem nende asjade järgi nagu käituda, sest et see on meeldiv, seda on meeldiv teha, et meile meeldib olla hea, meile meeldib teha häid asju, meile meeldib teha teisi rõõmsamaks, õnnelikumaks, meile meeldib tegelikult kohelda teisi hästi ja see, et noh, mõni ütleb, et toh, mingid lapsed on ulakad, vaata, kiusavad teisi. See on oma, et ooper, kus kohast võib tulla need mõjud ja need mõtted ja asjad. On ju. Et selleni ma arvan, täna ma ei hakka minema sinna süvenema. See on jääb teiseks korraks. Aga just, et see mõte, et tegelikult inimesed on ehitatud kuidagi nii, et me naudime häid asju. Ja näiteks, kui ma teen kellelegi komplimendi, või ma ei tea, toon lilli või midagi, või siis teine tegelikult üldjuhul rõõmustab, vaata, eks ju. Ja siis sul on hea meel ka teine rõõmustas, eks ju. Et, no, et see on see, et sa teed head teistele ja kõik võidavad sellest. Ja sa kohtled teisi hästi armastavalt. On ju. Ja ma ei tea, kellegil on võibolla mingisugune, ma ei tea, X-soeng, mingi lilla, siuke, mingi värk. On ju. Võibolla ei ole sinu maitse, aga suva, sa ei lähe ütlema talle, et kuule, mida sa endaga teinud oled, vaata. Et see on eriti äärmuslikult nõme või sa oled mingisugune see või teine kolmas, on ju. Et see lihtsalt, et see ei ole nagu see suhtumine, vaid sa lased inimesel olla see, kes ta tahab olla, vaata. Ma just pean silmas mingit välimuse asju, vaata. Noh, kui ta just ei näe välja nagu mingisugune, ma ei tea, monstrum, kes hirmutab lapsi, vaata, et mingi jõhker mask või mis iganes, sükke, et noh, see võibolla ei ole tõesti hea mõju, eks ole. Siis võibolla lähed räägid, et kuule, et nagu, are you really sure, et oled sa päris kindel, et sa tahad selliselt, nagu selliselt nii-öelda ring liikuda, selline mõju olla, sellised asju inimestele toote luua, vaata. Et siis kui sa tegelikult räägid tema kausalt ja siiralt ja avatult tegelikult kuulata ära, miks ta võibolla niimoodi teeb, et siis oled nagu olemas, kuulad, toetad, püüad aru saada, mõista inimest on ju, et siis tegelikult see inimene võibolla ühel hetkel saab aru, et kuule tegelikult ma ei tahagi niimoodi jätkata, vaat. Et siis muutub ka temas midagi. Just et see, et me kohtleme inimesi hästi ja püüame mõista inimesi, et mitte lihtsalt ei mõista hukka, ei kritiseeri, kuigi, noh, me oleme siis seda nii harjunud tegema, et see nii lihtsalt tuleb välja, et ma just näen, et saab teisiti, saab paremini ja üks põhjus, et miks mulle see anarhism meeldib, on see, et ma näen, et siin on väga head printsiibid ja siin on ka hulgas just see, et sa nii-öelda ei ole agressiivne teiste suhtes, ei ole kritiseeriv ja kuna mina tahan ise isiklikult kasvada nagu paremaks inimeseks, armastavamaks inimeseks, siis ma näen, et see käigus, selle käigus, noh, see tuleb ainult kasuks mulle, et mul meeldib see, ma ei taha inimesi tegelikult kritiseerida ja ma olen püüdnud sellest vabaneda aastatega kogu aeg järjest rohkem ja mul on, võiks öelda, et see on üsna hästi isegi õnnestunud. Ja no tegelikult me elame juba anarhias, selles mõttes inimeste vahelised suhted on anarhislikud, et me ei ürita igapäeva suhtluses kedagi survestada
tingimata. Reeglina, noh, on erandeid muidugi, aga valdavalt. Vähemalt inimesed, kellega sa vabatahtlikult suhtled, on sellised. Just, et siin valitsus ei sekku vaata, et meie nii-öelda selles, et me läheme poodi või turule ostame mingi kapsast kuskilt. Et siin ei pea valitsus midagi reguleerima, midagi nii-öelda survestama, mõjutama, mingit, ma ei tea, poliitikat ajama kuskileks. Et saab vabalt ilma valitsuseta saab hakkama, saab turult mune ostatud ja kapsast ja mida kõike. Ja oma vahelise asju ka aetud. Järgmistes podcastides siis lahkame erinevaid ühiskonna tahked. Majandus ja haridus ja meditsiin ja kuidas kõik toimiks ilma riigita või miks ta ei toimi riigi tõttu praegu võibolla hoopis. Jep, sest et inimesed, kui neile öelda, et valitsust ei ole või et ilma selleta saab kakkama, tekib see mõte, et oota, aga mis siis saab vaata, siis maailm läheb hulluks ja, või ühiskond ja siis kes need teed ehitab ja kes meid kaitseb, ma ei tea, vaenlaste eest ja need asja, see nagu efekt tekib, eks ole. No. Aga no sellest me jõuame kõik veel rääkida ilmselt. No etteruutavalt võib öelda, et teid ehitavad ikka samad inimesed, kes seda praegu ehitavad, et just. Ei ole vaja muretseda. Samad ettevõtted. Jah. Teede võrk oleks erinev ja vastavalt vajadusele. Ja kõik oleks erinev, aga noh. Jah. Parem, ma usun. Ma usun ka, palju asja oleks ilmselt teisiti. Ma arvan, et igasuguseid ehitisi asju oleks ka ilmselt teisite teinud, kui näiteks linnavalitsus või valitsus ei ütleks, et okei, siin sa võid ehitada ainult mingi 20 ruuduse mingisuguse asja ja sa pead meiga koos kõlastama, et kas sa puid võid oma aeda istutada või noh, ala mingi siukest asjad nii välja. Et inimesed ilmselt disainiks ja teeks oma asju natuke teist moodi. Aga võibolla jah, üks mure on vist see koht, et kuidas seda korda nagu säilitada, et ei läheks nagu käest ära, et nii-öelda, et kui üks läheb teise naabri peale mingit staffi loopima, et kes siis appi tuleb vaata. Aga siin on vist see enesekaitse koht on ju, et inimesed kaitsevad ennast ise, eks ju? No siin on, selles osas on ka palju mõtted, et tehtud, mis ei ole inimestele jõudnud, et inimesed ise saavad neid teenuseid pakkuda teistele. Praegu on turvafirmad olemas ka siis, vabas maailmas oleks turvafirmad olemas, aga neil oleks lihtsalt vabadus tegutseda rohkem ja huvi rohkem tegutseda, kasutada vähem vägivalde. Sest firma reputatsioon on oluline ja sul on vaja, et inimesed oleksid sinu kliendid. Praegu politsei saab ainult raha juurde, kui tööga hakkama ei saa. Siis oleks ikka vastupidi, et nagu normaalses maailmas, et kui firma ikka oma tööga hakkama ei saa, siis ta kaotab kliendi. Tõsi jõud. Praegune turvasüsteem on monopoliseeritud. No, eks me räägime sellest, aga see turvasüsteem ei ole mõeldud niivõrd meile, vaid just sellele valitsevale klikile. Räägime sellest põhjalikumalt. Iga tahes. Põnevad teemad igal juhul. Paremaid lahendusi on kindlasti võimalik leida. Jaa, siin kus suures me siin Reimoga saime nii-öelda tuttavaks ühe Telegrami chati kaudu ja Telegram on siis see app, see messaging app nii-öelda, see sõnumi app, mitte siis see veebileht. Ja seal appis, seal gruppis käib jutt siis sellest, kuidas Eestit saaks vabamaks teha nende rallide ja asjadega vaata ja siin on päris palju igasugust selt oma algatust nii-öelda siis välja käidud erinevate inimeste poolt ja üks William Koval on ka vaata siin päris palju aidanud eest vedada neid asju, et pakkunud välja, et ma ei tea, teeme oma mingit mahepõllud värgid, eks ole, maal elama, organiseerime korraldamise vaata, et selles kriisis ellu jääda ja paremini toime tulla. Tegelikult ma arvan, ta mõtleb õiges suunas, et mis su mõtled tema osas on algatust asjade osas? Selline liikumine on maailmas täitsa olemas, agorismi nimel. Agorism? Jah, see on juba, termin on vist minu teada pärit mingi aastas 80 umbes, kui keegi Konkin kirjutas raamatu New Libertarian Manifesto, uus libertaarlik manifest. Ja seal ta nagu rääkis, et kuidas liikuda selliste rakukestaabil nagu valitsuse mõjuvalt eemale, et järgult, kuidas see protsess võiks aset leida.
Just. et kindlasti on see vajalik. Aga noh, tuleb leida selline uuesti nagu, noh, vaat, meid on niivõrd eraldatud ja üksteise vastu välja mängitud. Meil tuleb leida selline nagu üksmeel ja armastus siis endas teiste vastu. Ja. Just. Ja see on vajalik. Täpselt. Ja ma usun, et selleks podcast ilmselt on ka siin, et kaas aidata sellele, et see võiks rohkem juhtuda siin ja inimesed ka rohkem võibolla saaks, mitte võibolla, vaid kindlasti saaks teada, mis see anarhism on, miks see tegelikult on parem meetod, miks see on kasulikum ja mis see ennast üks kujutab, eks ole. Ja. Just, et see ongi see, et sa ei lase ennast valitseda, ka siis ka ei püüa kedagi teisti valitseda, vaid kõik on nii-öelda vabad olendid, aga me saame oma vahel suurepäraselt koostööd teha, kui me nii-öelda mingites asjades kokku lepime. Ja loomulikult see ei välista ju tegelikult hierarhiat kui sellist, eks, et me saame ikkagi mingisuguse nii-öelda struktuuri tekitada, kes nii-öelda, ma ei tea, keegi on see, kes juhatab vägesid nii-öelda, et ütleme, okei, okay, nüüd korraldame selle ürituse seal ja siis ütleme, et okei, okay, teeme ära, miks mitte, ainu. Et teeme, ma ei tea, põlvas vahupeo ala stiilis, ainu. Et, no, et okei, okay, kõik ütlevad, väga hea, sobib, osad tassivad kõlareid, osad seal, ma ei tea, organiseerivad mingi piletite asju, eks ole, kolmas on siis see, kes mingi telefoni otsasse läheb, mingid muid asju räägib esinejatega. Et noh, see ongi selline ühine korraldamine, et kus kõigil on oma roll olemas ja kõik teevad seda meelsasti ja just oma õiges kohas ja nad tunnevad, et nad ka naudivad seda tööd, mida nad teevad, sest et nad on vabatahtlikult valinud selle positsiooni või selle rolli. Et ma arvan, et ja. See on ju super viis, kuidas asju ajada. Ja. No ütleme, vabaduse meelsetele inimestele ei pea hakkama tõestama, et see võib juhtuda, see on juba juhtunud, nagu see, nagu see näide William Kovali ja teistega. Et tekib väga palju erinevaid loomulike liidereid ja kelle ideed inimestele korda lähevad, need ideed ka rakendatakse ellu. Midugi. Vinge. Oi, nii põne. Ma tahaks ühest asjadest juba rääkida, et ma siin sukeldasin ka kriptomaailma siin eelmise aasta detsembris. Ja siis nii-öelda siin pool aastat igast asju uurinud ja avastanud ja Pirate Chain ja mida kõike. Aga nendest asjadest teistes järgnevates saadetes või podcastides ja tegelikult kriptoraha on ka, ma korra mainin ta siiski ära siin, et see on hea asi, see on alternatiiv meetod kaubelda, sest et üks asi on see, et me kasutame selle nii-öelda siis valitsuse käibevahendit, ütleme siis raha, on siis euro, dollar, mis iganes ta annan ju, ja pangasüsteemideks ja noh, pangasüsteemid töötavad ka nii-öelda koostöös selle valitsusega ja meil kui inimestel on tegelikult mingis mõttes, noh, mis ma ütlen, võimatu seda süsteemi nagu ära lammutada või kuidagi seda nagu ümber teha, sest et see nagu ei kuulu meile ja me ei saa seda nii suurel määral kontrollida niimoodi. Ja aga mida me saame kontrollida on see, et me saame teha ja luua täiesti uue alternatiivsüsteemi. Et me lihtsalt loobume ühe süsteemi kasutamisest ja võtame teise süsteemi kasutusele lihtsalt oma vahel. Ja, me saame, ja selleks on nüüd kriptoraha näiteks. Saame kontrollida oma valikuid. Just. Ja see muudab nagu kõik. Täpselt. Et ma näiteks oma arvuti hoolduse teenuste eest nüüd võtan samuti kriptoraha. Täna siis on minek ühte Viljandi kanti ja siis seal ka just rääksin ühe inimesega, kes on mesinik ja nõustus samuti alguses pulli pärast aksepteerima seda kriptoraha, mis on siis Pirate Chain, aga sellest teine kord räägin pikemalt. Et siis ongi see, et kui tekib selline võrgustik inimestest, kes nii-öelda on nõus vahetama teenuseid tooteid, ala massaaž, arvuti, abid, mesi, mingid õunad, kriptorahadega kaupleme vaata. Siis meil ongi oma süsteem olemas, mida me saame kasutada ja keegi ei saa öelda, et kuule, et mida te teete valesti või halvasti või... Ja keegi ei saa sult kõidagi ka ära võtta. Ehk siis, kui sa saadad kriptoraha ühelt teisele, siis see ei ole vahel ei ole panka, selle ei ole valitsust vahel, sellele kedagi teist vahel. See lihtsalt läheb ühelt isikult teisele, ühe isiku nii-öelda siis kriptokontolt või aadressilt teisele lihtsalt plaks läbi interneti. Jah. No, jah. Et kriptoraha tõesti ei saa keegi sult ära võtta, välja arvatud vägivallaga, aga... Aga jah, eks
no eks siingi ole omad kitsaskohad nagu see võrgustik, see ei ole samas jälle meie oma, mida me peame kasutama. Ütleme, internet ei ole ka jällegi meie oma. Seda on küll, tõsi jutt. Et peab säilima ligipääs sellele. Mm-hmm. No ja siis on ka alternatiiv, aga noh, eks igal lähenemisel on neil omad kitsaskohad. Untsise õbemündiga no, saad maksta untsise väärtusega asja eest, aga kui midagi maksab poolteist või, siis läheb jälle asja tüütuks natukene. Et, ja. Et siin hea, kui on mitu varianti, et seda saab kõik arutada. Mm-hmm, tõsi. Ma ise olen mõelnud sellist asja nagu, kuidas ma seda ütlesin, teenusepunktid. Vaat see on sõike asi, et näiteks oletame, ma osutan sulle mingit teenust ja sa ei tasu mulle siis mitte rahas, võibolla isegi mitte kriptorahas, aga teenusepunktides. Ehk et läheb kirja kuskile sinu algirjaga, et ma olen osutanud sulle seda teenust ja ala, ma ei tea, mingi 5 teenusepunkti, vaat alatame 5 tundi tegin sinu jaoks tööd, 5 teenusepunkti näiteks. Ja neid teenusepunkti ma saaks näiteks kasutada kellegi teise, või tähendab, no, et ütleme, see on nagu justkui tasu vaata, aga see on siukene nii-öelda mitte käega kasutav tasu, eks ole, kokkuleppeline esieks. Aga ta on nagu olemas, ta on reaalne kokkulepitud, et kirjas mõlemal poolselt, natuke nagu see blokiahela süsteem töötab, et ka on kirjas nagu niimoodi mitmes kohas, et siuke asi on toimunud ja need punktid kuuluvad talle. Et siis neid punkte saab kasutada kuskil kellegi teise juures, et näed, mul on nüüd punktid kogutud, et kas ma saaksin sinult teenust nende punktide eest vaata. Et see on nagu lihtsalt alternatiivsüsteem, mida ei saa keegi hävitada nii-öelda. Teenuse punktid. Lasen lihtsalt idee. Lasen lihtsalt selle lenda siia. See kõlab ka tuttavalt tegelikult. Hmm. Et tehakse sellist tunni arvestust, et selle miinus on muidugi, et koristaja tund on sama, mis kirurgi tund, aga. Ja. Aga noh, kasutatakse seda ka. Annakse kasutatakse üksteisele teenuseid ja annakse ajakulu kirja lihtsalt. Just. See on teenuse vastu või et ma olen ise ka niimoodi teinud, et olen läinud nii-öelda massaaži ja vastutasuks pakkunud siis arvuti hooldust näiteks. See on täitsa toiminud, et saab ka nii. Ja noh, muidugi mingit maksu selle pealt sa ei maksa, sest et noh, mis nad siis poliitik tuleb nüüd, siis saab 20% massaaži selle eest ja 20% arvuti abi või. Oleks küll põhiline. No sellepärast ongi teen tal pool arvutit korda. Sellepärast ongi raha välja laskmine riigi monopol, et see on nüüd viimasel ajal natukene muutunud, kuna neil ei ole nii lihtne seda takistada. Tänu krüptorahale just. Tõsi jutt, mis nad püüavad reguleerida seda kuidagi, jah. Aga ma usun, et internet nii kuni püsib ilmselt veel püsti kenasti. Selles ma ei kahtle. Aga ligipääs on ise asja, et kuidas sul õnnestub seda tagada. Et kui on juttu olnud siin sotsiaalkrediitidest nagu Hiinas. Et kui need krediidid sul alla lähevad seal Hiinas, siis sa ei saa enam rongiga sõita, sa ei saa korterit üürida ja sa ei saa interneti ka võibolla. Et noh, eks siin on igasuguseid lõkse, mida üritatakse seada, aga eks need tuleb läbi teha ja inimese leidlikus saab kõigest üle, ma usun. Ma usun sama. Absoluutselt. Ja kindlasti tekivad ka vastavad mingid Facebooki gruppid, Telegrami chatid, kus arutatakse, kuidas need asju saaks lahendada ja need asjaks. Nagu ikka. Seal, kus see grupp, kus me seal oleme, eks oleme kirjutanud, seal on ka, just räägiti just mingitest kohvikutest ja kohvikute nii-öelda lahtiolekutest, et kuhu saab sisse maskita ja selle vaktsiini passita. Et täiesti teadlikult osad inimesed võtavadki vastu just, et meelega, et ei küsita mingisugust vaktsiinipassi ega mingit märki, et tule ja naudi kohvi pirukat värki. Et aga õige, et selliseid algatajaid ja kohvikud tuleb kindlasti veel, neid liitub kogu aeg juurde, et kes nii-öelda on, kes mõistavad, mis toimub maailmas vaata. Ja siis nad ei lähe lihtsalt kaasa selle hullusega. Et nii-öelda siis pealasugutud asjadega siin. Ja see ongi nagu meie panus ka siin, et see arusaamine võimalikult laiemalt leviks, et ega need üksikud kohvikud, no, neid saab, nendega saab teha näidispoomisi jällegi, aga kui neid on juba piisavalt, siis lihtsalt nii ongi, et ühistatakse ära need piirangud ja ongi kõik. Täpselt. Sest tegelikult need kohviku omanikud saavad ka kokku tulla ja öelda, et kuulge, et meie nii-öelda, noh,
asi hapneb vaata, et see ei ole jätku suutlik ja kuidas siis nii-öelda need maksud peaks riigilele siis laekuma vaata ka selle majandust tulemuste pealt, eks ole, et kui nii-öelda te keerate ise kraane kinni ja ei lase kliente tulla kõike muud on ju, et siis tekid nii-öelda riik ise tegelikult teeb endale karu teene sellega, kui ta üritab survestada igast värke läbi, sest järjest vähem kliente käib, nüüd vist Olerexile vist tehti mingisugust, kuidas see sõna oli, boikotti või? Et kuskil kuulsin, et kuna seal asjad juba keerati just nagu armiks, et siis ka osad inimesed konkreetselt väldivad Olerexi külastamist. Yeah. Võtavad Circle K-ad ja muud asjad oppis ette sel juhul. Et, ja Circle K, ma just lugesin, et Circle K pidi sama poliitikaga olema. Okay. Olerexela vist oli jooks läbi, et on normaalne. Mm. Okei, okay, cool, jätan meelde. Et ongi, et siis lihtsalt ongi, et kliendid lähevad lihtsalt mujale vaata ja lõpuks saab ka ilmselt, poliitikud saavad ka lõpuks aru, et kuulge, see jama vist ei saa niimoodi päris pikalt lasta käia, et ühel hetkel lihtsalt ongi mingid pankrotid, oluliselt ettevõtted lähevad pankrotti või saavad kahjumit ja ka see riigi kassale nii-öelda hästi ei mõju selle koha pealt. Plus veel muidugi poliitikud on vist tellinud kuskilt välismaalt suure hulga vaktsiine ka, et mis nii-öelda no, läksid maksma kuskil päris korralikult ja. Ja edasi, et no, vaja ikkagi ju kulusid katta. Vaata, need inimesed, nad trükivad raha, neil ei ole meie raha vaja, neil on vaja, et me vaesed oleks, et meil ei oleks võimu, et me elaksime peas suhu ja siis kui enam sellega toime ei tule ja need töökohad ära kaovad, siis oleks jälle nende trükitud raha, ütleme, tissi otsas. Et seda suurem kontroll, mida suurem sõltuvus seda selline motivatsioon paistab meil olevat täielik kontroll. Jaa, see on ka asi, millest olen mina hakanud aru saama siin viimase aasta või paariga, sest et enne seda ma olin, ütleme nooremana kindlasti, ma olin palju sinisilmisem ja ma pigem lähtusin sellest, et milline inimene ma ise olen ja ma projekseerisin selle teistele inimestele, kaasa arvatud poliitikutele, et nad ei saa olla ju mingid halvad ja nad on ju käituvad hästi viisakad, sõbralikud, haritud, nad on kindlasti head ja hoolivad inimesed, kindlasti tahavad inimestele head tegelikult ja rahvale, lihtsalt neil on probleemid, nad ei oska lahendada ja kõike muud. Ma nii eeldasin neist head, eks ole, kaasa arvatud igasugused, ma ei tea, Bill Gatesid ja muud tegelased on ju. Et aga nüüd nagu olles saanud igasugust muud infot peale siin viimastel aastatel, siis lihtsalt olen hakkanud aru saama, et ma vist tegin vea sellega, et ma pidasin neid inimesi samasuguseks nagu ma ennast olen pidanud, et uskudes sinisimselt, et neil on head kavatsus, et nad päriselt tahavad, et see maailm oleks parem koht ja need edasi vaata. Aga tuleb välja, et see päris nii ei ole, et põhimõtteliselt ma elasin vales. Jah, ega mul oli samamoodi, et ma teleka vaatamisest ja uudiste lugemisest loobusin küll juba üle 20 aasta tagasi, aga kui ma kuskilt midagi kuulsin, siis ma ikka uskusin. Ja, ja arvasin head ja käisin veel valimaski mõne korra. Ja. Aga näiteks, ma valisin rohelised viimati, 2008 või millal see oli. Ja siis oli näha, mis sellest sai. Läks nagu alati. Et. Läks punaseks. Täielik clusterfuck. No see on juba ise teema, et mis see roheline agenda on ja sul taga tegelikult on. Vot see ongi see, et me ei oska tegelikult läbi näha nii kaugemale. Võibolla isegi kas ei viitsi või ei oska või taha või ei suuda näha nii kaugele need tagamaid. Et meil on üks meeldivad näod, kuskil see telekas räägivad ja rohelised ja kõike muud. Me tahame saavutada teist kolmandat, neljandat on ju. Aga tegelikkuses, kuidas need inimesed sinna sattusid, miks nad valisid üldse selle tee, miks nad esindavad neid inimesi ja keda või mida nad tegelikult üldse esindavad ja mis seal taga tubades kuskil toimub, mida arutatakse ja räägitakse, mis agenda seal tegelikult on. Ega nii kaugele tegelikult väga ei, just ei mõelda, ega ma ise ka ei mõelnud tegelikult minevikus, sest et ma nagu tegelisin luu muud asjadega, et keda see poliitik ikka huvitab vaata, see oligi, et ajasin oma asju ainu, aga lihtsalt see, et nüüd ma olen aru saama, et seal et poliitikud on pigem hoopiski inimkonnale kahjulikud. Et siis ma mõtlesin, et oot, kas ma pean midagi oppis natuke oma strateegiat või käitumist hakkama muutma ja ümber hindama, et kui ma saan aru, et nad ei ole nii-öelda minu otsased koostööpartnerid või heasoovijad, vaid mingil määral minu vaenlased isegi võiks nii-öelda, siis mis ma siis teen, on ju, et kas ma nagu mängin nende mängu kaasa, mis siis, nagu siis ma olen lihtsalt lall, vaata, või siis ma teen midagi muud.
Ja siis noh, see midagi muud on see, et ma olen lihtsalt ennast äratanud või lasnud ennast äratada, ütleme niimoodi, et mitte elada vales ja teha siis paremaid otsuseid lõppkokkuvõttes, aga noh, minuga on see, et ma armastan kõiki inimesi, kaas arvatud kurjategijaid ja ka seda nii-öelda Kill Gatesi ja kõiki neid teisi seal. Lihtsalt see, et kuna kõik inimesed, ma usun, on algselt loodud heaks tegelikult, lihtsalt nad on kuidagi ära krütitud või krüvitud või mõjutatud või mida nendega on tehtud et, või õpetatud kuidagi. Et siis sellest tulenevalt need inimesed teevad ka halbu ja kurje otsuseid tihti peale. Aga ma usun, et kõigil on võimalik nii-öelda muutuda. Võib-olla ma olen sinisilmne, ma ei tea, aga see on, kuidas mina täna asju näen et selles mõttes. Minu arust ka Soosu on öelnud, et ära naara inimese üle või inimese hinge üle, aga naara tema mõistus üle. Et need on mõnel inimesel ikka väga sassi keeratud. Aga jah, praegu on see apokalüpsis käimas paras jagud, mis ei ole mitte maailma lõpp, aga see on nagu avalikuks tulek, et kõik asjad tulevad avalikuks praegu. Et eks me üritame ka siis selle apokalüpsise osa siin alla. Just, ongi, et tegelikult see ei ole mingi maailma lõpp, see on siis võibolla mingisuguse maailma korra lõpp, aga tuleb see millegi uue algus. Ja mis on tore, on see tegelikult. On see, et millest mina olen ka aru saanud, on see, et aga mul on võimalik siin oma osa mängida, oma midagi mingi panus panna, ma saan midagi luua, teha, muuta, siin on võimaluste ajastu vaata, ma saan ise midagi teha vaata. Et ma ei pea lihtsalt istuma käed rüpes ja lootma poliitikute peale või just vaatama, kuidas see kõik läheb, oi kui jube, kole, kole. Tegelikult on see, et oh, aga mul on võimalus, ma saan midagi teha, ma saan mõjutada, ma saan õppida, areneda, teha midagi, luua midagi, ette võtta midagi vaata. Ja. Et kas või see samane podcast ära teha ja lihtsalt inimestele rääkida infot ja nii edasi, et no see on ka mida ma saan teha, et ongi see, et ma olen hakkanud keskenduma rohkem sellele, mida ma teha saan, mitte sellele, mida ma teha ei saa. Ma arvan, et see on oluline mõista. Jah, see selle podcasti jooksul loodan ma ka nagu pigem ümber orienteeruda sellele, mis ma teha saan, kui sellele, mis kõik halvasti on, eks? See on nagu see nagu ei aita kaasa, et no sellest tuleb rääkida, et noh, nendest aspektidest, mida inimesed veel ei ole tajunud siin keeleruumis. Aga noh, tuleb lahendusi ka pakkuda. Jaa, absoluutselt. Aga ma üppaks korra selle asja juurde, selle anarhismi teema juurde, et me tõime need terminid välja, aga kus oleks mingi nii-öelda kuidas ma siis ütlen, legit source of information, et kus nagu oleks nagu see õige info, kus inimene, kui ta tahaks rohkem anarhismi kohta teada, mis endast kujutab, et kus ta võiks olla lugeda või kuulata või milline inimene talle kõige paremini seda kuskilt seletaks räägiks, Lark and Rose äkki või? No, paljudele soovib kindlasti Lark and Rose, isegi eesti keeles, ma ise tõlkisin ühe video ära, avalik kiri valimas käijatele. Ja seal ta lahkab ka seda asja natuke, noh see on väheke noh võibolla algajale väga otse öeldud, aga noh kui julged siis kuule. Just. Aga Lark and Rose on jah hea. Siis no veebisaitidest ma väga ei teagi, noh mina sain anarhismi ka tuttavaks, noh voluntarism on teine sõna noh, inglise keeleruumis ja anarcho-kapitalism. Et see, noh, anarcho juba seletseme, mis tähendab ilma valitsejate ja kapitalism on lihtsalt noh, omavaheline kauplemine, vaba turg ja säästude kogumine pideva laenamise asemel minu jaoks, mida see mõiste tähendab. Ja voluntarism tähendab siis nagu see, et kõik inimeste vahelised suhted põhinevad vabatahtlikul nõusolekul. Mitte sellisel nõusolekul, fabritseeritud nõusolekul või ähvardustega saavutatud nõusolekul, nagu see praegu on. Täpselt. Aga mõned raamatud võiks küll soovitada. Jaa, see sama Konkini New Libertarian Manifesto on eesti keeles, ma ei tea, aga inglis keeles siis, kes oskab. Siis Linda ja Morris Tannehilli Market for Liberty, seal on väga
väga läbi võetud see, need teemad, et mis, kuidas siis ilma riigita lahendada politsei ja kohtud ja kui on vaja, noh, keegi on kellegil kahju teinud, et kuidas siis saada seda hüvitust ja olenevalt inimese käitumisest, kui on vanglad vajalikud, et kuidas siis kuidas seda korraldada nii, et kannatanu ei maksaks nagu praegu. Mm-hmm. Ja inimene nagu saaks aru, et ta vastutab, mitte nii, et teda on karistatud, eks ju, ja ta üritab järgmine kord kavalam olla lihtsalt. Mm-hmm. Nagu see praeguses maailmast toimib. Just. Ja majanduse seisukohalt üks, noh, üsna õhuke raamat on Economics in One Lesson. Ja selle autor on Henry Hazlitt. Mm-hmm. Et seal, kes ikka arvab, et riigi maksud ja regulatsioonid ja tollid ja et kõik need asjad on vajalikud ja toetused eriti ja siis sealt saab nagu selgus, et see, kõik need toetused ei ole muud kui kargu ulatame peale jalamurdmist. Soovitatav lugemine. Ma vaatan ise need, et loen ise ka need läbi, et ma pole nendeni veel jõudnud, pole vastanud varem. Ja tänud. Ma omalt poolt lisan, et mind äratas siis see Larkin Rose'i raamat nimega Most Dangerous Superstition, ehk siis see on siis kõige ohtlikum ebausk, on siis eesti keelde tõlgituna selle raamatu pealkiri ja Amazonis saab tellida ja tegelikkuses ma leidsin netist PDF-i, keegi oli skaneerinud selle PDF-iks ja leidsin selle, laadisin alla, vaatsin, lugesin läbi. Ma tegelikkuses tahtsin selle tegelikult maksta ka selle raamatu eest Larkinile. Nii et ma kirjutasin talle e-maili, millele ma ei ole vastust saanud ja kuskile kommentaari vist mingi video alle jätsin ka talle, aga sinna ka vastust ei ole saanud. Nii et ma olen püüdnud talle läheneda, et talle näiteks krüptos maksta. Et otse talle, et ma ei peaks maksma kuskile vahendustasusid kuhu kellele kolmandale neljandale, vaid lihtsalt olla tänulik selle info ja äratuse eest, mis ta minele minu elus on jälle siis teinud. Ja lihtsalt see oli see tohutult hea ja tohutult hea raamat ja tead, hästi hea tunnen tegelikult nagu ärgata tõele. Et kui muidu see ärkamise tunne võib olla selline, et noh, ma ei tea, mis minuga siis juhtub, kui ma ärkan vaata tõele või kui nii-öelda illusioonid või vales elamine lõpeb. Et tegelikult see on hästi hea tunne. Minu puhul on see alati olnud hästi hea tunne ja see on selline nagu vabam, rohkem kontrollis, rohkem tunned, et sa oled nagu, sa oled üsku nagu läinud balanssi või sellisesse nagu ühtsusesse või nagu niimoodi mingi tõega ja see on hästi hea tunne olla nagu ühtsuses tõega ja Jeesus ütles hästi, et tõde teeb sind vabaks, et te tunnetate tõe ja tõde teeb teid vabaks, et see on asi, mida ma olen elus korduvalt kogenud erinevatel viisidel, et vastab tõele, pean tunnistama siin. Vales elamine on orjastav. Mhm. On küll, jah. Lihtsalt varem või iljem iga üks tegelikult ärkab lihtsalt. Varem ärgata on kasulikum. Siis on nagu, ma pean ütlema, et ma naudin ennast ja oma elu rohkem ka tänu sellele, et ma olen rohkem ärganud ja saan asjadest nüüd õigemini aru. Et ma tunnen, et mul meeldib nii rohkem. Aga sellest saab aru alles siis, kui see on juhtunud sinuga. Et ennem seda nagu ei taju ette, see on nagu, sa ei suuda ette kujutada seda tunnet või seda efekti, mis see tekitab. See on umbes nagu sama, jood kohvi, või ütleme, kus sa pole kunagi kohvi joon näiteks, on ju. Sa ei tea, mis see efekt sellel on. Kui sa jood kohvi ära, siis sa saad teada, mis efekt sellel on, on ju. Et see on sama, sa ei suuda nagu seda ette nagu kujutada või ette tekitada seda või ette nagu tunda seda tunnet ka, nii. Et kui, alles pärast seda, kui sa nagu ärkad, siis seda roh, see on palju paremat. Et see on pigem nii. Ja vähemalt minu kogemus on selline. Nii et soovitan soojalt ja soovitan need raamatud asju ka kindlasti lugeda. Nii et... Ja Larkin Rose'il on YouTube'it videot ka, ka hästi head, räägib erinevatel teemadel, ka olen hästi palju need läbi kuulanud ja mõtlen, et kuule, aga nii ongi ju, vaata, nii ongi ju. Väga lahe. Et mis sest, et ta vahepeal natuke järsk on ja nii edasi, aga see ei ole üldse probleem. Et pinge, väga pinge. Ja eks need kõik need lingid saavad podcasti märknetesse. Just, täpselt. Aga jah, ma arvan, et tänaseks vist piisab, kaua meil siin kulund on. Paras jagu.
et siis järgmine podcast järgmine kord, nii et mis siis ikka, tänud kõigile, kes kuulasite, kaasa mõtlesite, nii et antke märku, kui tahate juba järgmist osa kuulda, pange like videole, kuskil siin on olemas selline võimalus, sõltub, kus me selle video üles paneme, et hetkel ei ole veel otsustanud, aga ilmselt Odysseesse läheb see üles. Võibolla YouTube. YouTube ka näiteks ja isegi, jah. Ja Odyssees on niimoodi, et läheb automaatselt, võtab YouTube kanalist. Et sa ei peagi eraldi laadima. No okei. Okay. Nice. No igal juhul jah, siis võimalusi vaadata on mitmetest kohtades, nii et see on positiivne. Aga jah, egas muud, nii et tänud sulle Reimo ja ehk siis järgmise korrani. Tänud sulle Arto. Hoitud. Ja kohtume. Jah. Yes.